Good morning, everyone. We begin the service today with the morning blessings on page 6 of Siddur Sim Shalom. Baruch atah Adonai Eloheinu kol asher natan l'sech v'vina l'havchim b'yom v'vein laila. Baruch atah Adonai Eloheinu kol she'asani b'tzalmo. Baruch atah Adonai Eloheinu kol she'asani Yisrael. Baruch atah Adonai Eloheinu kol she'asani ben chorim. Baruch atah Adonai Eloheinu kol pokeach ivrim. Baruch atah Adonai Eloheinu kol malbish arumim. Baruch atah Adonai Eloheinu kol matir asurim. Baruch atah Adonai Eloheinu kol zokev kefufim. Baruch atah Adonai Eloheinu kol roka haaretz al hamayim. Baruch atah Adonai Eloheinu kol she'asali kol tzorki. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam hamichim mitzadei gaver. Baruch atah Adonai Eloheinu kol mozei Yisrael b'gvura. Baruch atah Adonai Eloheinu kol motei Yisrael b'tifara. Baruch atah Adonai Eloheinu kol hanoten li'ayiv koach. Baruch atah Adonai Eloheinu kol hama'avir she'ena me'enai u'numa me'af apai. U'nenu hayom v'chol yom l'cheinu l'chesed l'rachamim be'enecha v'neicha oreinu b'tegmaleinu chasadim tovim. Baruch atah Adonai gomel chasadim tovim l'amo Yisrael. Yehi ratzon milfanech Adonai Elohai v'l'hevotai. Rabbon kol ha'olamim. Ashreinu matov chelkenu, umaneim gorelenu ma'yafayru shatenu. Ashreinu shanachnu mashkimim uma'arivim erav avoka v'omrim pa'amayim b'chol yom. Shema Yisrael, Adonai Eloheinu, Adonai echad. Kadesh et shimcha makdishei shemecha v'kadesh et shimcha ba'olamecha. Uvishuatcha tarim v'tagbia karnenu baruch atah Adonai mekadesh et shimcha barabim atahu Adonai Eloheinu b'shamayim u'ba'aretz. Page 16, please rise for the beginning of Pesukei de Zimra. Baruch Shamar v'haya ha'olam, Baruch Hu, Baruch Oseh v'Reishit, Baruch Omer v'Oseh, Baruch Gozer v'Makayim, Baruch Morchem al ha'aretz, Baruch Morachem al Habrio, Baruch Mishalem Sachatov L'Reav, Baruch La'ad, V'Kayam La'netzach, Baruch Podeh U'Matzil, Baruch Shemo, Baruch atah Adonai Elohim L'Olam. Yachid Chei Ha'olami, Melech Meshubach Um'Faradi Ad Shemo HaGadol Baruch atah Adonai, Melech Mahulal Batishbachot. We're seated as we continue on page 21. Ashrei Yoshrei Veitecha, Odialu Chasela. Tehillat Adonai Yadaber Pi V'Berei Kol Basar Shem Kodsho L'Olam Va'ed
V'anachnu v'orechia me'ata v'ad olam. Hallelujah. Margie, would you like to lead us in Psalm 146? Hallelujah. Let my soul praise Adonai. I will praise Adonai all my life and sing to my God with all my being. Put no trust in the powerful, in mortals who cannot save. Their breath departs, they return to dust, and that is the end of their grand designs. Blessed are those whose help is Jacob's God, whose hope is Adonai, our God. Maker of the heavens and the earth, the seas and all they contain. God keeps faith forever, brings justice to the oppressed, and provides food for the hungry. Adonai frees the bound. Adonai gives sight to the blind. Adonai raises those bowed down and loves the just. Adonai protects the stranger and supports the orphan and widow, but frustrates the designs of the wicked. Adonai shall reign through all generations. Your God Zion shall reign forever. Hallelujah. We continue on page 23. Hallelujah. Ki tov zamara Eloheinu ki na'im nevatehila. Magid Rabli Yaakov Hukav Mishpatav Yisrael Lo Asachen Lechol Goy Umishpatim Ba'iraum. Hallelujah. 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 Adonai Min Hashamayim. Hallelujah. B'maromim. Vayarem Karen La'amot Tehillah L'chol Chasidav Livnei Yisram Krovo. Hallelujah. Hallelujah. Shir Anai Shir Chadash L'tel B'chal Chasidim. L'sol Malchahem B'zihim V'nichbarehem B'chavlei Varzel. La'asot Bahem Mishpat Katuv, Hadarhu L'chol Chasidav, Hallelujah. Hallelujah, Halu El B'kodsho, Haluhu Birkia Uzo. Hallelujah, Hallelujah, Betzil Tzalei Shama. Hallelujah, Hallelujah, Betzil Tzalei Teruah. Kol Haneshama Tehallelujah. Hallelujah, hallelujah, Kol HaNeshama Tehallelujah, hallelujah, hallelujah, Baruch Adonai L'olam Amen, Amen, Baruch Adonai Mitzion Shechem Yerushalayim, hallelujah, Baruch Adonai Elohim, Elohei Yisrael, Osei Nifel Ot Levado, Ubaruch Shem Kvodo L'olam, V'yimolei Chavoa Kol Haaretz, Amen ve'amen. We'll turn now to page 29 as we continue with Yishtabach. Yishtabach Shimcha La'ad Malkeinu Ha'el Melech HaGadol V'Kadosh. Berachot v'hoda'ot me'ata ve'ad olam baruch ata Adonai El Melech Gadol b'tishbachot El ha'hoda'ot Adonai niflaot ha'bocher b'shirei zimra Melech El Chei Ha'olamim. We're still short. We are seated on page 30. Baruch Ata Adonai Eloheinu Melech Ha'olam Yotzer Or Uvorech Hoshech Hosei Shalom Uvorech Et HaKol Ha'meir La'aretz V'Ladani Melech.
El Baruch Gadolei Hechinu Fal Zaharei Chama Tov Yatzar Kavod Lishma Meorod Natan Tzvivot Uzo Binot Tzevav Kedoshim Romemei Shaddai Tamid Mesaprim Kvod El Ukdushato Titbarach Adonai Eloheinu al Shevach Maaseh Yadecha V'ama Shasita Yifa'aruch HaSela Titbarach Tureinu Malkeinu V'Goaleinu Borei Kedoshim Kulam Mahuvim, Kulam Berurim, Kulam Giborim V'Kulam Osim Be'im Avir Aretzon Konam V'Kulam Potchim Et Pihem B'Kedusha U'Tahara B'Shira U'B'Zimra U'Mevarchim U'Meshevchim U'Mefarim U'Ma'aritzim U'Maktishim U'Mamlichim Et Shem Ha'el HaMelech HaGadol HaGibor V'Hanora Kadosh Hu V'Kulam Mekablim Alehem Malchut Shemayim Zeh Mizeh V'Notanim Reshut Zeh Lazeh L'Akdish Liotram B'Nachat Ruach B'Safa V'Rura U'Vinima Kedosha Kulam Ke'acharonim V'Omrim B'Yira Kadosh, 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 Adonai Tzvaot, Melechol Haaretz Kevodo, V'Haofanim V'Chayot HaKodesh, Bera'ash Gadol, Mi'asim L'umat Tzarafim, L'umat HaMeshavachim, V'Omrim, Baruch Kvod Adonai, Mimekomo, Le'el Baruch Nimot Yiteinu. Or Chadash al Zion Ta'ir V'nizkei Chulanu Me'era Le'oro Baruch Ata Adonai Yotzer HaMe'orot Ahava Rabba Aftanu Adonai Eloheinu V'ha'er Einenu B'Toratecha B'David V'havihenu leshalom me'arba kanfot ha'aretz v'tolichenu komiyut le'artzeinu ki el po'el yeshuot ata uvanu v'acharta mikol am v'lashon v'kerabtanu l'shimcha ha'gadol zela be'emet להודות לך ולייחדך באהבה ברוך אתה אדוני הבוחר בעמו ישראל באהבה שמע ישראל אדוני אלוהינו אדוני אחד ואהבת את אדוני אלוהיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודך והיו הדברים האלה אשר אנוכי מצווך היום על לבבך ושיננתם לבניך ודיברת בם בשבתך בביתך ובלכתך בדרך ובשוכבך ובקומך וקשרתם לעוד על ידיך והיו לטוטפות בין עיניך וכתבתם על מזוזות ביתך ובשעריך והיה ויאמר אדוני אל משה לאמור דבר
Adonai Elohechem Emet. Please join me in the second to last paragraph in the English, page 34. Your teaching is true and enduring. Your words are established forever. Awesome and revered are they, unceasingly right. Well ordered are they, always acceptable. They are eloquent, majestic, and pleasant, our precious, everlasting legacy. True it is that eternal God is our sovereign, that the rock of Jacob is our protecting shield. God is eternal and eternally glorious, for our God for all generations. God's sovereign throne stands firm. God's faithfulness endures for all time. Udrav chayim v'kayamim ne'amanim v'nechmadim la. Emet sha'atahu Adonai Eloheinu v'Elohei avotenu malkeinu melech avotenu go aleinu goel avotenu yotzreinu tzur yeshuatenu podenu umatzilenu me'olam shemecha ein Elohim zulatecha Ezrat avotenu atahu me'olam. Tehilot le'el Elyon Baruch Hu u'mevorach Moshe v'nei Yisrael cha'anu shira b'simcha rabba ve'amru chulam Mi chamocha ba'elim Adonai Mi kamocha nedar ba'kodesh norati loto seifele Shira chadasha shibchu gelim l'shimcha sefat ha'iyam Yachad kulam odu ve'himelichu ve'amru Adonai yimloch le'olam va'ed Tzur Yisrael, Kuma be'ezrat Yisrael, Uvdeichinu mecha Yehuda ve'Yisrael. Go aleinu Adonai tzvaot shemo kadosh Yisrael, Baruch ata Adonai ga'al Yisrael. We will turn now to our Amidah, beginning on page 36b. We begin together, and after the third bracha, Kedusha is recited out loud, we continue individually. Baruch atah Adonai Eloheinu Elohei Avoteinu Elohei Abraham Elohei Yitzchak Elohei Yaakov Elohei Sarah Elohei Rivka Elohei Rachel Elohei Leah Ha'el Hagadol Hagibor V'Hanora El Elyon Gomel Chasadim Tovim V'Konei Hakol V'Zocher Chasdei Avot U'Meviko El Livnei B'neihem Lema'an Shemo B'Ahava Melech Hozer U'Foker U'Moshiach U'Magen Baruch atah Adonai Magen Abraham Ufokei Tzara Atah Gibor Le'olam Adonai Mechayei Meitim Atah Rav Lehoshia Mashiv HaRuach HaMorid HaGashem Mechalkel Chayim B'Chesed Mechayei Meitim B'Rachamim Rabim Zomech Novelim V'Rofei Cholim Umatir Asurim Umkayim Ertoli Shenei Afar Michamocha Ba'al Gevurot Umidom Elach Melech Memir U'Mechayeh U'Matzmiach Yeshua B'Ne'eman Atah L'Chayot Meitim Baruch atah Adonai Mechayeh HaMeitim Nikadesh et Shimcha Ba'olam Kishem Shemakdishim Oto B'Shmei Marom Kakatuv Al Yad Nevi'echa V'Kara Zeh El Zeh Ve'amar Kadosh, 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 Adonai Tzvaot, Melech Kol Haaretz Kevodo, Le'umatam Baruch Yomeru. Baruch Kvod Adonai Mimekomo, V'divrei Kodesh Katuv Le'mor. Yimloch Adonai Le'olam, Eloheich Zion, L'dor V'ador Hallelujah. L'dor v'ador nagid gadol decha u'netzach netzachim kedushatecha nakdish v'shivchacha Eloheinu mipinu lo yamush le'olam va'ed ki el melech gadol v'kadosh ata baruch ata Adonai ha'il hakadosh.
If you're still davening, please continue on your own. Tachanun begins with one of the selections on pages 59, 60, and 61. And we'll continue together on page 63 with Shomer Yisrael. We continue at the top of page 63 together with Shomer Yisrael. Shomer, Shomer Yisrael, Shomor Sherit Yisrael, Ve'al Yovad Yisrael, HaOmrim Shema Yisrael. Shomer, Shomer Goy Echad, Shomor Sherit Am Echad, Ve'al Yovad Goy Echad, Hamiyachadim Shimcha, Adonai Eloheinu, Adonai Echad. Shomer, Shomer Goy Kadosh, Shmor Sheiritam Kadosh, Ve'al Yovad Goy Kadosh, Hamashalashim B'Shalosh, Kedushot Le'Kadosh. Ozreinu Elohei Shenu al Levar Kavod Shemecha Vatzilinu Bechaper Al Chatutenu Leman Shemecha. We'll turn to page 64, and then we'll follow up our Kaddish with Baruch Hu, I guess, a deferred Baruch Hu. Please rise. Yikadal v'yikadash Shemei Rabbah ba'alama divra kirutech v'yamlich malchutech b'chayechon v'yomechon v'chayrecho beit Yisrael ba'agalai v'zman kariv v'imru Amen.
Yehi Shmer Abba Mevarach L'Olam U'Olamei Alamaya Yitbarach V'Yishtabach V'Yitpa'ar V'Yitroma V'Yitnasei V'Yithadar V'Yit'aleh V'Yithalal Shemei D'Kudsha B'Richu Le'ela Min Kol Bechata V'Shirata Tush Bechata V'Nechamata Damiran B'Alama V'Imru Amen Ele Rechapayim V'Rav Chesed V'Emet Atastem Panecha Mimenu Chus Adonai Al Yisrael Amecha Hatzilenu Mikol Rach Hatanu L'Chadon Slachna Kerov Rachamecha El Baruch Hu et Adonai HaMevorach Baruch Adonai HaMevorach Le'olam Va'ed. We'll continue with our Seder Kriyat Torah, the service for the reading of the Torah, beginning on page 65. Please remain standing. Vayhi b'insoa ha'aron vayomer Moshe Uma Adonai v'yafutzu oyevecha Ve'yanusu mesanecha mipanecha Ki mitzion teitzei Torah Ki mitzion teitzei Torah Udvar Adonai mirushalayim Baruch shenatan Torah Torah Baruch shenatan Torah Torah Le'amo Yisrael b'kedushato. I'm 5'7", most days. Gadlul Adonai iti u'romem Hashemo yachdav lecha Adonai hagdula v'hagibura v'ha'tiret v'ha'netzach v'ha'hod ki kol ha'shamayim u'ha'aretz Adonai ha'mamlaka v'ha'minaseh Kadosh Adonai Eloheinu. You want me up? Stay up. Good catch. Yeah, she good. Also, you're lefty, so you should probably put it where it's useful for you. Speaking of lefties, we've discovered that we seem to have one in the family. I don't know if I mentioned that previously. But Bina's beginning to show a decided preference. So all of you Southpaws out there, that's right. One more in the club. Our parsha this week is, it's not Vayigash, it's Miketz, right? That was Vayichi. That's Vayichi. There we go. I did it wrong. I went backwards. I went backwards. I said, no, it's not. Yes, there we go. There you go. Thank you. It's Vayichi. So our last parsha of Sefer Bereshit, of the book of Genesis. So we're out of all where this is our last Vayeh for a couple of weeks anyway, and then we get Vayera. That's different. Page 275. If you're maybe watching on a stream and you're doing something different, we're in Genesis 47, beginning with verse 28. Our weekday portion runs from 47:28 to 48:9. And again, we're on page 275 in your Sim Shalom. Good. All right. Make sure it aims towards his Mouth, very good mouth. I'm sorry. V'tigalev teremachot alein b'zman karov. V'yachon fleitatenu fleitatomo beit Yisrael lechein ulechesed l'rachamim ul'arsav v'nomar amen. Amen. Hako havu g'del le'lohenu nu chavo la'torah. Kohen krav ya'amod Reuven ben David hakohen. Baruch shenatan Torah le'mo Yisrael b'kedushato. V'atem hayom.
line here. Baruch Adonai Hambarach. Baruch Adonai Le'olam Va'ed. Baruch Adonai Baruch Le'olam Va'ed. Baruch Atah Adonai Eloheinu melech haolam asher b'cha b'nu mikol ha'amim v'natan lanu et Torto. Baruch Atah Adonai notein ha'Torah. Amen. V'yechi Yaakov eretz Mitzrayim sheva esrei shana. V'yehi b'yimei Yaakov shenei chayav sheva hashanim v'arbeh me'ot shana. V'yekru yimei Yisrael lamu v'yekru livno Yosef. V'yemer lo namatzechem be'einecha simna yerecha tachat yerichi. V'zidi mari chesed v'yemer al na tikruvenu b'hi Mitzrayim. V'shachafti mahavotai v'nasati mihi Mitzrayim ukvartani b'kivratam v'yohomer anochi Vayomar anochi zekid v'recha Vayomer Hishahava li v'shava lo Yiviracha Yisrael arosh hamitaha. Baruch Atah Adonai Eloheinu melech haolam asher natan lanu Torah emes v'chei olom notak b'suchenu. Baruch Atah Adonai notein ha'Torah. Amen. Yamod Avigdor Meir ben Eliyahu v'Miriam Sheni. Baruch Adonai Barach. Baruch Adonai Barach Le'olam Va'ed. Baruch Atah Adonai Eloheinu melech haolam asher b'char b'nu mikol ha'amim v'natan lanu et Torato. Baruch Atah Adonai notein ha'Torah. Amen. Amen. Vayhi acharei devrim ha'ele v'yom liYosef hine abicha cholev v'yikach et shnei b'nav imo v'menashe v'Ephraim v'gei liYaakov v'yom Yaakov v'yomer hine v'cha Yosef ba'alecha t'kei Yisrael v'yeshev al hamitaha v'yomer Yosef el Yaakov el Shaddai nela beluz be'eretz Canaan v'yivarech oti. Baruch Atah Adonai Eloheinu melech haolam asher natan lanu Torah emet v'chayei olam nata b'tolchenu. Baruch Atah Adonai notein ha'Torah. Amen. Amen. Shkach. Yeah. Shkach. Yamod Zev Mordechai ben Chanoch Shlishi. Found still on page 270. It's true. Are we? Still on page 270. Good. New paragraph, though. I hadn't turned the page. Baruch Adonai Hambarach. Baruch Adonai Baruch Le'olam Baruch Adonai Hambarach Le'olam Va'ed. Baruch Atah Adonai Eloheinu melech haolam asher b'char b'nu mikol ha'amim v'natan lanu et Torato. Baruch Atah Adonai notein ha'Torah. Amen. Amen. V'yomer Elah hineni mivricha v'britcha ha'b'neticha l'gahal amim v'natati aretz hazo lecha acharecha chuzad olam v'yata shnei b'necha nolim lecha b'eretz Mitzrayim abohe lecha b'Mitzrayim lihem Ephraim u'Menashe kinereim v'Shimon yuli umiladecha asher haladecha achrechem lecha hiyu asher bechem yikru b'nachalatam v'ani b'voy mipadan metam alai rachel b'eretz Canaan b'derech v'od kivrat eretz levo Ephrata v'g'bah Hasham b'dvar Ephrata hui beit lachem v'yar Yisrael b'nei Yosef v'yomer mi'eleh Vayomer Yosef el avi b'ni heim asher natan li Elohim bazeh vayomer yichad na elai v'avarechem. Baruch Atah Adonai Eloheinu melech haolam asher natan lanu Torah emet v'chayei olam nata b'tolchenu. Baruch Atah Adonai notein ha'Torah. Amen. Sorry about the Bayomar. After I did, I wrote it. You still read here. Thank you, brother. With the Torah still in our midst, we think of those in need of blessings for healing and wholeness in our families, in our community, and in our circles of concern. On my congregational list this morning are Akiva ben Sarah Rachel Moshe at Alan Apfelbaum,
Eddie Basson, Yitzhak Mordechai ben Fagel Ganasha, Mark Belfeld Lev ben Miriam Shlomo Halevi, Lisa Bernheisel, Cheryl Bernstein, Sarah Bat Esther, Michael Bernstein, Keith Bookbinder, Moshe Shmuel ben Hannah Yoshua, Greg Burkett, Janai Dunn, Lee Finkel, Stuart Fick, Howard Gelbart, Natalie Gerstein, Danny Jones, Ruth Jaffe, Michael Katz, Mendel Yitzhak ben Hannah, Vanessa Lear, Claire Lee, Bracha Bat Sarah of Avraham, Bobby Levin, Pam Levinson, Pam McKenzie, Michelle Mintz-Menke, Fred Mintz, Lisa Todis Meyer, Della Meyer, Mike Meyer, AJ Mogenberg, Robert Perry, Miriam Richmond, Miriam Bat Laser, Marsha Rubinet, Stipa Shrulik Bat Etarani V'Yankel, Donin Saba, Joanne Satin, Hannah Bat Tvera V'Yitzhak, Reuven Savage, Ruvain Bendina, Judy Schechter, Bobby Schnitzer, Jeannie Schnitzer, Jerry Schockler, Hannah Gittel Bat Yenta V'Beryl, Bob Silverman, Bruce Thompson, Barbie Tomeno, Bracha Bat Hadas, Alan Turner, Paul Wapner, Connie Warren, Ruth Winger, Pearl Zucker, Zipporah Bat Malka, Michael David Ben Tamar, Yaakov Benjamin Ben Gittel V'Faivel, Yoshua Leiba Ben Shana Batya, Penina Ruth Bat Yaakov Dvara, Julota Abigail Bat Masha, and additional? Jay Arnold, Jack Beatty, and Mark Silversack. For these and for all who are ill, we say, Mishaberach Avotenu Avraham Yitzchak Yaakov Imotenu Sarah Rivka Rachel V'Leyahu Yivarech V'Yirpeh V'Kol HaCholim HaEle HaKadosh Baruch Hu Yamalei Rachamim Alehem Lachzikam Urapotam V'Yishlach Lahem Mehera Refuah Shlema Min HaShamayim V'Vet HaNefesh U'Refrat HaGuf B'Toch Shar HaCholim V'Chazek Et Yedeho Eskim B'Tzorcheihem Hashta V'Agala U'Bizman Kariv V'Nomar. Amen. Please rise for Chatzi Kaddish. יקדל ויקדש מרבה, וילמד יברח יותך מלכותי בחיי חור ומחור וחיי לכל בית ישראל, בגליו זמן קריב ואמרו אמן. השמר רבם ברח לעולם היה. יפרח וישתבח ויפאר ויתרומם וינשא ויתהדר ויתעלה ויתעלל שמר קודשה בריחו. לילה מן כל ברכתה ושירתה, תושבחתה ונחמתה, דמירם בעלמה ואמרו אמן. Tamod, Amagbiah, Tamod, Agolala, the Sefer Torah. V'zot HaTorah asher sam Moshe lifnei bnei Yisrael al pi Adonai b'yad Moshe. Yiratzon milifnei Avinu Shabashamayim lechonen et beit chayenu ulhashiv et shchinato v'tochenu b'merav yamenu v'nomar amen. Yiratzon milifnei Avinu Shabashamayim lerachem aleinu ve'al fleitatenu ve'limno mashchidu magefa me'aleinu u'me'al kol amo beit Yisrael v'nomar amen. Yiratzon milifnei Avinu Shabashamayim lekayem banu chachmei Yisrael hem u'mishpachotehem v'talmidehem v'talmidei talmidehem b'chol makom moshvotehem v'nomar amen. Yiratzon milifnei Avinu Shabashamayim Nishama v'nipaser b'sarot tavot yeshuot v'nechamot v'kabetz nirachenu me'ava kanfot ha'aretz v'nomar amen. Achenu kol beit Yisrael hanatunim b'tzara v'shivya ha'omdim bein bayam u'bein bayabasha ha'makom yirachem aleihem v'yotzi'em mitzara l'irvacha u'me'afela l'ora u'mishibud l'igula hashta b'galav v'zmakari v'nomar amen. We turn now to our memorial prayer, El Malei Rachamim. As we do, we think in particular of those we've lost in the last 11 months. Among them, Peter Gabor, Sandy Richards, Kay Gaines, Irv Zipperstein, Elaine Nevins, Joan Dane, Eileen Hodish, June Howard, Gerald Sapadin, Pam Simowitz-Weber, Hal Schneider, Rosemary Bloom, Russell Mason, and Abraham Ogman.
If there are additional names that you are, additional individuals that you're remembering this morning, you'd like to share their names, I'll invite you to do so. El male rachamim shochen bamromim hamtzei menucha nechona tachat kanvei hashchina במעלות קדושים וטהורים כזוהר הרקיע מזהירים לנשמות כל אלה שהזכרנו לברכה שהלכו לעולמם בגן עדן תהי מנוחתם אנא בעל הרחמים הסתירם בסתר כנפיך לעולמים ותרור בתרור החיים את נשמותיהם אדוני הוא נחלתם וינוחו בשלום על משכבותיהם ונאמר אמן. We'll turn to page 76 as we prepare to return the Torah to the Ark. Yehallelu et Shem Adonai ki niskav shemo levado hodo al eretz v'shamayim vayarem keren le'amo tehila lechol chasidav livnei Yisrael am krovo Hallelujah Hallelujah leDavid yizmor כי לקח טוב נתתי לכם תורתי אל תעזובו את חיים היא למחזיקים בה ותומכיה מאושר דרכיה דרכי נועם וכל נתיבותיה שלום השיבנו אדוני אליך ונשובה חדש ימינו כקדם. We'll need a leader for Ashrei. Gary, would you lead us? Do you feel comfortable leading us from here? Ashrei ha'am shekachalo, Ashrei ha'am she'Adonai Elohav. B'chol yom avarechecha v'halala shimcha le'olam va'ed. Dor ledor yishabach ma'asecha u'gvurotecha yagidu. Ve'ezus norotecha yomeru u'gulatcha asaprena. Nun rachum Adonai erech apayim u'chased. Yoducha Adonai kol ma'asecha v'chasidecha yivaruchucha. Yodiya livnei ha'adam gvurotav v'chodar malchuto.
So mecha Adonai lechol hanoflim v'zakei lechol hakafufim. Oteach et yadecha u'masbia lechol chai ratzon. Karov Adonai lechol korav lechol asher yikra'uhu ve'emet. Shomer Adonai et kol ohav et kol harsha'im yashmid. V'anachnu nevarech yah me'ata ve'ad olam. Hallelujah. Psalm 20, a psalm of David. May Adonai answer you in time of trouble. May the God of Jacob be your strength. May God send you help from the holy sanctuary, sustaining you from Zion. May God remember all your offerings and accept your sacrifices, granting your heart's desires, fulfilling all your hopes. We shall sing of your deliverance. We shall acclaim the glory of our God, for Adonai fulfills all that you ask. Now I know that Adonai will deliver his anointed. God will answer him from his heavenly abode, bringing victory with mighty deeds. Some trust in chariots, others in horses, but we honor the name of Adonai our God. They stumble and fall, but we rise and stand firm. Adonai, deliver us. Our sovereign will answer us when we call. ואתה קדוש השבתי לישראל וקרא זה אל זה ואמר קדוש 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 אדוני צבאות מלוך על הארץ כבודו. ותישאני רוח ואשמע אחרי כל רעש גדול ברוך כבוד אדוני ממקומו תלני. אדוני ימלוך לעולם ועד. אדוני אלוהי אברהם יצחק וישראל עבדים. Please join me in the second paragraph on page 81. Praise is our God who created us for his glory, setting us apart from those who go astray, giving us the Torah, which is truth, and planting within us life eternal. May God open our hearts to his Torah, inspiring us to love, revere, and wholeheartedly to serve God. Thus shall we not labor in vain, nor shall our children suffer confusion. ויפתחו וחייד אשמך כי לא עזבת דורשך אדוני אדוני חצמנתיקו יגדיל תורה וידיר. Please rise for Kaddish Shalem, page 82. יקרא ויקרא שמי רבה ואלמד יברח קירותך וימליך מלכותך בחיי חון ובימי חון ובחיי כל בית ישראל בעגלה ובזמן קריב אמרו אמן. יהי שמי רבה מברך לעלם לעלמי עלמיה יתברך וישתבח ויתפאר ויתמם ויתנשא ויתהדר ויתהלל ויתהלל שמי דקודשה בריחו לעילה מן כל ברכתה בשירתה תושבחתה ונחמתה דאמירם בעלמה ואמרו אמן. תקבל צור הנברו נכל ישראל קדם אבן וישמעיה ואמרו אמן. יהי שלום רבה מן שמעיה וחיים עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן. עושה שלום במרומיו הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן. עלינו לשבח לאדון הכל לתת גדולה ליוצר בראשית שלא עשנו כגויי הארצות ולא שמנו כמשפחות האדמה שלא שם חלקנו כהם וגורלנו ככל המונם ואנחנו קוראים ומשתחווים ומודים לפני מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא. כן נקבל לך
ככתוב בתורתך אדוני ימלוך לעולם ועד ונאמר היה אדוני למלך על כל הארץ ביום ההוא יהיה אדוני אחד ושמו אחד. We turn now to Kaddish Shaton, Mourner's Kaddish, which is here on page 84. As we do, we'll note that today, the 5th of January, the 12th of Tevet, we are observing in our congregation the Yortzites of Sidney Gelfand, father of Shelley Maines, and also the Yortzeit of Ava Rack. In addition, over tonight, tomorrow, we'll also be observing the Yortzeit of Isidore Weiser, Rocky's father-in-law. We add to these names those mentioned earlier whom we lost in the last year, and any others you may be thinking of, either a Yortzeit or recent passing. Mourner's Kaddish is on page 84. If you're reciting Kaddish, whether you're with us here or with us on the stream, please join me. Yitgadal v'kadash shmei Rabbah. Ba'alama divra kirutei v'yamlich malchutei b'chayei chon u'vyomei chon u'chayei l'chol beit Yisrael. Ba'agala u'vizman kariv v'imru amen. Yehei shmei Rabbah mevarach la'alam u'l'olamei alamaya. Yitbarach v'yishtabach v'yitpa'ar v'yitromam v'yitnasei v'yithadar v'yit'aleh v'yithalal shmei t'kudsha b'richu. La'eila min kol b'yachata v'shirata tush b'chata v'nechamata da'amiran ba'alama v'imru amen. Yehei shalama rabba min shmaya v'chayim aleinu ve'al kol Yisrael v'imru amen. Osei shalom b'imramach hu ya'asei shalom aleinu ve'al kol Yisrael v'imru amen. The psalm for Thursday is on page 89. Bill's still got the mic. Jim, would you take the mic from Bill? Psalm for Thursday. Sing with joy to God our strength. Shout with gladness to the God of Jacob. Strike up a melody, sound the timbrel. Play sweet tones on harp and lyre. Sound the shofar on the new moon and again on the full moon for our festival days. It is the law for the people of Israel, a statute of the God of Jacob. God ordained it for Joseph's descendants when he rose against the land of Egypt. I have heard the speech that I had previously ignored. I removed the burden from their shoulder. Their hands were freed from the load. When you called out in distress, I rescued you. Unseen, I answered you in thunder. I tested your faith at an oasis in the wilderness. Hear this warning, my people Israel, if you would only listen. There shall be no strange God in your midst. You shall not worship an alien God. I am Adonai, your God, who brought you up out of Egypt. Open your mouth wide, and I will fill it. But my people did not listen. Israel would have none of me. So I let them persist in their stubbornness. I let them follow their own inclinations. If only my people would listen to me. If only Israel would walk in my ways, how quickly I would subdue their foes and strike out at their oppressors. Enemies of Adonai shall be humbled. Their downfall shall be unending. But you I will feed with the richest of wheat. With honey from a rock I will satisfy you. We conclude with a final recitation of Mourner's Kaddish, page 84. Yitgadal v'yitkadash shmei Rabbah. Ba'alama divra kirutei v'yamlich malchutei b'chayei chon u'vyomei chon u'chayei d'chol beit Yisrael. Ba'agala u'vizman kariv v'imru amen. Yehei shmei Rabbah mavarach la'alam u'l'olamei alamaya. Yitbarach v'yishtabach v'yitpa'ar v'yitromam v'yitnasei v'yithadar v'yit'aleh v'yithalal shmei l'kudsha b'richu le'ela min kol birchata v'shirata tush b'chata v'nechamata da'amiran ba'alama v'imru amen. Yehei shalama rabba min shmaya v'chayim aleinu ve'al kol Yisrael v'imru amen. Asay shalom b'imrama hu ya'asay shalom aleinu ve'al kol Yisrael v'imru amen. Boker Tov, thank you, Yashikoch, Rabbi Barnard and David,